Oga, I put it to you. But you know say as my brother don die, you know, Listen, Oga, shut the fuck up, bro. I put it to you that you may be behind the death of your brother. Eh? Yes. Yes, now. When? Can you shut the fuck up? How I take kill my brother, my own brother? I am not saying that you killed him. You may be behind the death. He give me 10 million naira. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Palo Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. By my left, right here, I have a woman, a lady precisely. She said that she needed my help for something really urgent. And I was like, "What's the problem?" Now she's saying that her husband, sadly, is no more. He's no longer with us. May his soul rest in perfect peace. But that is not even the issue. The issue at hand is that the husband's younger brother is trying to take over all the properties belonging to the man and telling her that she must marry him because tradition dictates so. Yes, I understand that there are some traditions that proposes that a woman can get married to her husband's brother if the husband is no more. But nevertheless, I think it is a matter of choice and a matter of decision to decide whether to or not to get married to your husband's brother. Is that not it? Yes. So first of all, what is your name? My name is Becky. Becky. So Becky, you look quite young to be married. It's a very sad thing that you are a widow at such age, but they say God gives and God takes, and that's fine. So what do you say is the reason why you don't want to marry your husband's younger brother? According to their tradition, they say make I marry my husband brother. Say if I no marry am, they go take the property, they go take everything, everything wey leave for me and my children. So they go take everything. How many children do you have? I have only two child. Two children. Yes, boy and girl. And now like this now, I don tire. Him dey trouble me since. And my husband just die. Never too tey, just last week now he die. Accident, plane accident. Last week, but let me tell you the truth. In as much as it's not in my place to say this, now let me say something to you. Your attitude, your being very lively, doesn't seem like someone who just lost your husband last week. But nevertheless, I won't be the one to judge you. I won't be the one to tell you how your mood should be or what you should behave like. But that's not even the issue on ground. I feel that you say you don't want to marry him. I don't want to marry him. I don't like him. And number one, he's my husband's brother, and I don't like him. He's not the kind of man I need, you understand? Because I don't like the way I don't just like him. So now what is he saying, that you should pack out of the house? You're not going to get married to him. He say that, he say he go, say if I no pack comot for the house, say he go marry me by force. Ah, what kind of story is that one? See, okay, I get the point now. You do not want to be entangled into any relationship that is not your will. Yes. So this is what's going to happen here. You are going to give me his number. Okay. Let me try and talk to him. Let me try and hear from his own point of view. Okay. Why he wants you by force. He shouldn't want you to do this thing by force. It should be at will. It should be a personal thing. You should be the one to decide if you're going to marry him, because you're already a mourning woman. I don't know why you're now on black, but it's fine. I shouldn't be the one to start scrutinizing your current situation. You get? Yes. So let's just do the needful that we can do and see if this energy smash or it doesn't match. Just keep watching, guys. Keep watching. So, guys, it's been a really stressful situation. This is exactly like 3 hours of moving around, going from, we had to go to a village. This is where we are right now. Our husband's brother, I have been able to talk to him. I called him on phone and I told him that I wanted to see him as regards issues related to the bank. Initially, I told him that I wanted to see him just randomly, and he wasn't really responsive. He was saying a lot of trash on phone. But after I told him about the bank issues that we needed to trash as regards his brother, he was really interested because it had to do with money, obviously. So, madam, you need to go happen, eh? While I wait for him to come and meet me here, I don't know if he's going to attend to me because I'm dressing with knicker and shirt. I was going to believe that I'm coming from the bank. But anyways, that's by the way. As long as he's there around, you can just accost him and do the needful. So you can go back there, stand there, hide, and wait for him to come. When he comes, I'll call you to come outside and meet him. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na you be the person wey call me. Yes, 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 yes. Why you call me? Na because of Wait o, wait, no vex. How far for the money side? Oga, wait now. You calm down. I told you I was calling from the bank. I didn't say I was going to give you money. So can you just calm down? That is by the way. Your brother is dead. First of all, my condolences. Accept my condolences. And it's actually a sad thing that a young man of that magnitude should just die. He has a very young wife, apparently, and two children, a boy and a girl. And I hope you are trying to take care of the family. Why not? Why not? So, but there's an issue that the wife has laid against you. She say you dey talk say you must marry her. That is our tradition. That is your tradition. Yes. Sir, with all due respect, sir, I think your tradition at this point is not really relevant. Why do you say so? Because she is saying that she cannot marry you. And you are forcing her to marry you. But from beginning now, she dey aware say our tradition na like that. Oga, your tradition is your tradition. She's definitely not from your place, according to what she told me the last time. But after my community, na their community. It does not mean anything. If their community does not uphold that, then you cannot just force her. Madam, come outside. Come, Oga, come. I know say na your plan be this. Yes. Oga, come. I know say na your plan. Madam, come, come. So, Oga, this woman is saying that she cannot marry you. So why don't you just let her go? And why are you threatening to collect the properties? Bros, you see so, eh? Na my elder brother property. And my elder brother property na my property. Oga, don't say that. My elder brother property. Oga, do not say that. See, see, see. This matter, e no concern you. E no concern you. Why? Because my elder brother property na my property. Now, our tradition say if my brother don die, all of him property na my own. Now, plus she be my property. Okay. And I don tell her say make she marry me. She dey tell me. She looks like an artifact. Abi? She look like wetin fine and apply student dem draw keep for somewhere where you could just come carry as property. Wait, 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 bros. Wetin concern you inside this place? What concerns me is the fact that I am a well-meaning citizen of this country and I should stand by the right thing. The right thing. This woman said that she cannot marry you, even if your tradition says that. What you should be thinking of how you can work for your own money and stop putting eyes in your brother's property. Tell am. Bros, wait o. Wait, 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 wait. Wait, wait o. E be like say you don dey like her. Oga, don't tell me that. That I know. Wetin make na I know you will come up with foolish defenses. If I don tell you, if I don tell this woman say I wan marry her and she dey aware of everything. Now, is she aware? Is she aware that her husband is going to die untimely? Madam, tell her make e enter in. Is she aware that her husband is going to die untimely? For you to now start coming up with a theory that is saying that, what are you saying? See, let me tell you something. Let me just educate you now. Okay. You cannot force this woman to marry you against her will because your so-called tradition states that if you go, we may have to give you a court restraining order. I am telling you the truth. That is the truth. We may have to give you a court restraining order so that you don't make this your mess around her anymore. Madam, I want to ask you a question. Aside the fact that you do not like her, like him rather, is there any other reason why you do not want to marry him? Yes. Can I hear it? Can I hear it? Reason, like, before my husband die, my husband send this man 10 million. You dey lie. You dey lie. He say make I no tell person o. He tell only me. My elder brother say he want to. He give me 10 million. Wait, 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 wait. Calm down, calm down. Hello, hello, calm down, calm down. This is a very serious case now. It's getting really serious. So now, you say you don't have any notion of any 10 million anywhere. Nothing. No money like that anywhere. Nothing. Now I want to ask you: Did he tell you the reason why he gave him 10 million naira? Yes. To do what? To do his land, the land dey the village. This woman, you dey lie. 10 million naira. You dey lie. You get proof? He give am 10 million naira. You get proof? You get proof? You get proof? Wicked man. No worry. Wicked man. I don tell you now. You are so wicked. You go. Oga, the match you go must marry me. Oga, wait. Oga, wait. Oga, wait. My husband for grave go come fight you. Wait, Oga, wait. Look, look. I see that thing right there. I see that camera there. I dey see am. Those are cameras. Now, this is enough evidence to put you behind bars. You don reach that level? No, you don reach the level now. This is enough evidence to put you behind bars. Since you don't know now. She's saying that her husband sent you money. But and now, Oga, wait, Oga, wait. Stop asking foolish questions. Okay. Stop being a statue of foolishness. If she's saying that, that means she has proof. Now, you better just accept the fact that she's saying the truth and let the sleeping dog lie. Then leave her alone. Is it truth? Say it now. Bros, wetin dey ground? Dem give you 10 million to do house, abi dem no give you 10 million to develop land? Bros, make I tell you. Develop land, abi? Okay. See, wetin dey ground, eh? You know say as my brother give me that money, eh? For me, oh, your brother, as he give me that money, he say make I take the money go build the house. Oga, I put it to you. Don die. Listen, Oga, shut the fuck up, bro. I put it to you that you may be behind the death of your brother. Eh? Yes. Yes, now. When? Can you shut the fuck up? How I take kill my brother, my own brother? I am not saying that you killed him. You may be behind the death. He give me 10 million naira. The next 2 days pass, na him die. Who kill am? Madam, Oga, see, let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Wait, Oga. Oga, wait. Listen to me. Listen to me. I have all the evidences I need. You have initially lied that you did not collect any money, and now it's obvious that you have agreed foolishly with all atom of foolishness that you have collected. You collected 10 million naira. You may see yourself in court. Madam, we no dey talk too much, but let's go. You may see yourself. I no dey go any court. You may see yourself in court. Make we dey go, make we dey go.